салом алейкум дӯстони азиз, шукр ки моҳи шарифи рамазон ҳам расид. Бигзор файзу баракати ин моҳи муборак ҳамавақт бо мову шумо бошад. мехоҳам ин наворро шумо ба ёру дӯстони худ равон кунед, чунки эълони муҳимро мехоҳам ба шумо расонам. хуб аз рӯзи 4 апрел то рӯзи 9 апрел, яъне тӯли як ҳафта дар ҳамин моҳи бузурги рамазон дар шаҳри душанбе дар клиникаи Евромед мо беморонро ройгон қабул мекунем, яъне бепул. خب شما نه تنها به نزد من میتوانید رایگان بیایید، اینچنین به نزد دکتر عصب، دکتر روانپزشک یعنی دکتر علی جان جابیروف، به نزد دکتر زنانه دکتر شهناز کفاری و اینچنین به نزد دکتر کودکانه دکتر علیم جان سیدامینов بیایید. طول یک هفته دوستان عزیز با رقم‌هایی که در روی اکران میبینید رقم‌های کلینیک هستند. میتوانید از ساعت 7:30 صبح تا 7:30 بیگاه زنگ زنید، نام نویس کنید و به نزد ما بیایید در شهر دوشنبه. اول باید زنگ زد، نام نویس کرد، بعد اومد. оное ки рӯза мегиранд хавотир нашавед. албатта мо дар моҳи рамазон ба шумо доруҳое менависем ки шумо пас аз шом онро истифода карда тавонед то рӯзаи шумо бурида нашавад. хуб чӣ гуна ёфтани клиникаро ман навор карда дар телеграми худ мегузорам. телеграми ман дар рӯи экран ҳаст, дар зери навор ҳам мешавад. марҳамат дароед ва наворро дида клиника дар куҷо ҷойгир шудаашро бубинед. دوستان از خبری خوب دارم برای شما. باید گفت که طول 6 ماهی که من در شهر دوشنبه فعالیت میکنم از من زیادتر کامنتاری و در نوارها یعنی در تگ نوارهای من در اینستاگرام بنهایت زیاد اویدی دکتری کودکانه بهترین سوال میکردن و اکنون خوشبختانه از روز دوشنبه یعنی از فردا دکتری کودکانه خوب بنهایت خوب پدیاتر دکتر سیدامینов علیم جان با قبول بیماران و قبول کودکان یعنی شروع میکنن. خب باید گفت که دکتر سیدامینов علیم جان کانال یوتیوبی خود را نیز دارد. در اینجا با دانشجویان و دکتران خارجی یعنی از روسیه، اوکراین، بلاروس، قزاقستان و دیگر دولت‌ها درس میگوید. البته که درس تیپ. А второй это повреждающие агенты, это вирусы, бактерии, лекарства, все что угодно. То есть повреждающий агент, когда действует на клетки, то оно автоматически вызывает повреждение клетки. کودکان خود را به نزد دکتر بهترین کودکان میتوانید از روز 4 اپریل بیارید. به نهایت زیاد بیماری‌های هستند که در کودکان دیده میشود، مثل رخی، نارسایی بعضی ویتامین‌ها، خب ونوتروچرپنا هیپرتنزیا در خلق چرپنوی давление میگن، خب آلرژی‌ها و دیگر بیماری‌ها را البته که دکتر علیم جان میبینند. خب رقم‌های کلینیک را در روی اکران میمونم. نوار رو با یاری دوستان خود البته که روان کنید تا اینکه از همین یک هفته خوب استفاده کنند. خوب شروع میکنیم موضوع امروز رو. دوستان عزیز شما از من شاید بهتر دانید که گرفتن روزه چقدر خوبی ها دارد از نگاه اسلام. من باشم فقط اویدی فایده گرفتن روزه از نگاه طب به شما معلومات میدم. بدن ما از 30 تریلیون و زیادتر حجره ها عبارت است. حجره های بدن ما در نوبت خود از ارگانل ها عبارت هستند. یعنی داخل اونها پر از دیگر قسم های لازمه هستند که هر یک اون وظیفه های خود را اجرا میکنند. قریب در داخل هر یک حجره یک ارگانل هست که یعنی یک عضوچه گویم هست که هر چیزی نالازمه که در ارگانیسم ما حاصل می شود یا وارد می شود همون قسم حجره ما آنها رو نیست و نابود میکند یا کارکرد میکند. این رو در طب اتوفاگیا میگویند. اگر این پروسس در ارگانیسم ما گیران شود ارگانیسم ما خودش را تازه میکند. سال 2016 عالم ژاپنی یوسینوری اوسومی برای کشف مکانیزم اتوفاگیا پرمیه نوبل گرفت. او اثبات کرد که اگر آدم از 18 ساعت یا بعضی وقت کمتر تا 24 ساعت خوراک نخورد همین پروسس اتوفاگیا یعنی خود را تازه کردن ارگانیسم شروع می شود. البته علما کوشش میکنند که این کشفیات ها رو از دین عموما جدا کنند و قبول هم نکنند، ولی در عموم گیریم اگر آدم روزه گیرد ارگانیسمش با تازه شوی شروع میکند. ولی باید گفت که مدت طولانی گرفتن روزه البته به شما ضرر میتواند رساند و ممکن نیست. یعنی در دیگر ماه‌ها غیر از رمضان شما میتوانید که در یک هفته 2 روز روزه گیرید، 5 روز میخورید، 2 روز روزه میگیرید. از این زیاد گرفتن با آن آورده میرساند که ارگانیسم انرژی را از موشک‌ها میگیرد که عاقبت خوب ندارد. دین اسلام هم اجازه نمیدهد که شما سالی دراز هر روز مدت طولانی روزه گیرید. تخمینا از روز 16 رمضان سر کرده در ارگانیسم ما مرحله دتوکسیکاسیا سر می شود. یعنی ارگانیسم ما با تازه کردن تاکسین ها شروع میکند. خب دوم فایده گرفتن روزه این پسشوی فشار خون است. در صورت درست گرفتن روزه فشار خون میتواند تا 10% پس شوند. این برای آدمانی که فشار بلندی دارند یعنی بیماری فشار بلندی رو دارند
бениҳоят хуб аст. фоидаи сеюми гирифтани рӯза дар он аст ки ҳангоми зиёдтар гурусна мондан як гормоне аст ки номаш инсулиноподобный фактор ростаадин аст метавонад ки паст шавад. бояд гуфт ки ҳангоми дар хун зиёд будани ин гормон одам тез пир мешавад ва ба бемориҳои гуногуни саратонӣ гирифтор мешавад. вақте шумо рӯза гирифтед ин гормон метавонад дар хун паст шавад ва шумо ба ин гуна бемориҳо гирифтор нашавед. хуб ино албатта камтарин фоидаҳое буданд ки тавонистам ба шумо фаҳмонам аз нигоҳи илми тиб, вале боварии комил дорам ки аз ин зиёд аст фоидаи гирифтани рӯза барои шахсоне ки ҳар сол яъне ки рӯза мегиранд. шояд ҳозир илми тиб ба он нарасида бошад. хуб ба ҳар ҳол бояд шумо донед ки ба баъзе шахсон гирифтани рӯза мумкин нест аз нигоҳи тиб. ин бениҳоят муҳим аст. масалан баъзе бемороне ҳастанд ки дар як рӯз то 4-5 маротиба дору мехӯранд. онҳо рӯза гирифта наметавонанд. дар ин мавзӯъ ман соли гузашта навор кардаги будам ва ссилкаи он наворро дар поён дар комментария мегузорам. метавонед даромада тамошо кунед. хуб дӯстони азиз, барои оне ки шумо рамазонро хуб гузаронед, баъзе маҳсулотҳое ҳастанд ки хӯрдани онҳо дар рамазон ба шумо метавонанд зарари калон расонанд. аз онҳо шумо бояд даст кашед. шумо бояд хӯрокҳои бирён, торту дигар маҳсулотҳои ширин, баъзе ҳасибҳо мисли ҳасиби салями, донагиҳои шӯрба мисли пистаҳову дигар чизҳо кофе истеъмол накунед, чунки ино метавонанд ба он оварда расонанд ки шумо рӯзи дароз ташна мемонед ва бадани шумо оби зиёдро аз даст медиҳад. дар моҳи рамазон ба шумо маслиҳат медиҳам ки дар суҳур ҳар чӣ зиёдтар об нӯшед, вале албатта ки оби холӣ не. шумо бояд суҳур хӯрдани хӯрокро албатта ки риоя кунед. нахӯрдани хӯрок дар суҳур ба он оварда мерасонад ки дар давоми рӯз, дар қисми аввали рӯз, яъне шумо тамоми энергияи бадани худро аз даст медиҳед, чунки қанди хун бениҳоят паст мешавад. дар суҳур шумо метавонед албатта меваву сабзавот истеъмол кунед. ба ҷои хӯрокҳои бирён хӯрокҳои сабук ё шир метавонед истеъмол кунед, чормағз, тухми обпаз, аз нӯшокиҳо компот, албатта ки иҷозат ва лозим аст. пас аз суҳур шумо вақте ки сер мешавед, сер хоб накунед, ақаллан 1 соат ё 1.5 соат. бо шиками сер хоб кардан зарари калон дорад. ҳангоми кушодани рӯза, яъне баъд аз шом, ба шумо маслиҳат медиҳам ки рӯзаи худро агар ки шароит бошад бо хурмо, яъне финики ва оби тоза кушоед. каме сабр кунед, яъне 10-15 дақиқа баъд ба хӯрдани хӯроки асосӣ шурӯъ кунед. як бора зиёд хӯрдани хӯрок меъдаи шуморо бемор мекунад. дар ифтор хӯроки бирён нахӯред, беҳтар аст шӯрбо, ҷурғот, бисёр меваву сабзавот истеъмол кунед. албатта ош хӯрдан бисёриҳо пурсидагӣ ҳастанд, мумкин аст, вале набояд онро ба қавли шикамсерӣ хӯрд. як миқдор иҷозат аст истеъмол кунед. кӯшиш кунед ки организми худро омӯзед. ҳар чизе ки ҳоли шуморо бад мекунад ҳангоми рӯзадорӣ, шумо аз онҳо албатта ки даст кашед, истеъмол накунед. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. ман кӯшиш кардам ки ин маълумотҳоро барои шумо ҷамъоварӣ карда пешниҳод кунам. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед ва рамазонро хуб гузаронед. хайр.